Moien dir léif Kanner, ech hunn iech een Zauberkoffer matbruecht an ech weisen iech een Zaubertrick. Da maan ech de Koffer mol op. Oh, hei si flott Saachen dran. Een Zaubersak. Nach een Zaubersak an een Zauberduch. A mengem Zaubersak, do ass ee roude klenge Fiché an ee Giele klenge Fiché. A soss ass näischt dran. Wësst dir, wat dat gëtt, wann ee giel mat rout mëscht, Kanner? Probéiere mer dat. Ech maachen dee roude Fiché erëm dran an dee giele Fiché. An ech maachen d'Zauberduch drop. An da kënnt den Zaubersproch, Hokus pokus simsalabim, aus rout a giel soll, ja wat dann elo? Orange ginn! Dat war deen éischten Zaubertrick. Ass eidel, ho? A mir hunn aus rout a giel orange krut. Hei ass erëm een Zaubersak. Kucke mer mol, wat dran ass. Oh la la, ass ganz vill dran. Lauter Fichieren. Ganze Koup Fichieren. Wo ass en hei? Alle maache mer d'Fichieren erëm dran, ne? E gréngen, nach e gréngen an nach e gréngen, orangen, e rouden, Eent, zwee, dräi gieler an als lescht nach en orangen. Zauberduch erëm drop! A lo musst dir mir hëllefen. All zesumme soe mer, Hokus pokus simsalabim! Passt gutt op, alleguerten d'Fichieren Sollen zesummegestréckt lo sinn. Ohh, lo musse mer awer kucken op dat geklappt huet. Hm, sinn ech awer mol gespaant. Oh. Ohh! Hei si se, zesummegestréckt! Ja Kanner, elo musst der klappen. Äddi, bis déi nächst Kéier.